Tere! Kas teil kliendikaart on? Ei, ei ole. Kas te soovite kliendikaarti? Võib-olla. Kui palju see maksab? See on tasuta. Väga hea, siis muidugi soovin. Täitke palun see ankeet. Oi, ma ei näe. Mu prillid on kodus. Pole midagi. Siia kirjutage eesnimi. Siia kirjutage perekonnanimi. Siia kirjutage e-postiaadress. Siia kirjutage postiaadress. Siia kirjutage telefoninumber. Ja siia kirjutage palun isikukood. Selge. Siia kirjutage palun tänane kuupäev. Ja siia kirjutage allkiri. Hästi. Tänan. Palun, siin on teie kliendikaart. See kehtib 2 aastat. Väga hea. Aitäh. Aitäh, nägemist.